Amigos, hoy en este video les voy a tratar de explicar qué es Neural Mixer, cómo funciona y para qué sirve y cómo es que podemos activar y desactivar esta función dentro de la aplicación DJ de la empresa Algorithm. Neural Mixer prácticamente es una función que te permite aislar, encender y apagar las diferentes partes de un tema para poder obtener la acapella, la instrumental y por ende también hacer remixes o mashups de una manera más profesional. Bueno, primero aclarar un punto. Neural Mixer es una función que se activa a la hora de comenzar la versión Pro de la aplicación DJ. Si tú utilizas esta aplicación en su versión free, la función Neural Mixer estará apagada o no tendrás acceso a ella, pero si te suscribes a la versión Pro, vas a tener acceso a esta función. Ahora bien, lo primero que vamos a hacer será entrar en el apartado de Hot Cues, Loops, efectos, ecualizador y tal. Y aquí hay una opción que se llama Neural Mixer. Aquí está Hot Cue, Loops, Effects y ecualizador, pero la primera es Neural Mixer. Aquí vamos a encontrar este apartado lleno de diferentes botones y faders. Con estos faders podemos disminuir el volumen o aumentar el volumen de los elementos propios de nuestro tema. En este caso yo tengo este tema aquí. Y si muevo los faders, voy a aumentar o disminuir el volumen de cada elemento. En este caso, de la acapella, las vocales, la melodía y los drums o las percusiones. Arriba de estos faders de volumen hay unos cuantos botones. Con estos botones lo que vas a poder hacer es aislar al instante el elemento que desees. En este caso, si quiero aislar al instante la vocal, la acapella, simplemente tengo que presionar en el icono de este micrófono para que en automático se apaguen las percusiones y la melodía. Lo mismo para el resto de elementos. A un lado de estos botones vamos a encontrar un icono de un speaker, de un altavoz. Con esto lo que podemos hacer es silenciar directamente el elemento que queramos. A diferencia que con la opción anterior, que era para aislar el elemento que queríamos. Aquí simplemente lo que vamos a hacer es apagarlo. Ahora, otra cosa muy importante que muchos dejan de lado dentro de esta función, dentro de Neural Mixer, es el uso de una subfunción llamada Mute Effects. Aquí, si nosotros activamos esta función, podemos seleccionar diferentes configuraciones, ya sea de un beat, 3/4 de beat o medio beat. Si nosotros presionamos esta función y la activamos, cuando desaparezcamos las vocales, la instrumental, la melodía, se va a generar en automático un efecto de eco. Esto ayuda a que la desaparición de estos elementos dentro de la mezcla se escuche más sutil y no se escuche tan agresivo. Otra cosa muy interesante que tienes que conocer de Neural Mixer si es que estás utilizando la aplicación DJ para hacer tus DJ sets, tus sesiones, es que si presionamos en donde dice Neural Mixer, se nos va a desplegar este apartado. Y ojito acá que hay algo muy interesante. Aquí podemos personalizar o configurar todavía aún más la cantidad de elementos que queremos controlar, ya sea que queramos menos o más elementos. Por default, la aplicación nos da estas tres opciones, los drums, la armonía y las vocales, pero podemos disminuir la cantidad de elementos a simplemente 2
o incluso hasta 4 elementos. A mí en lo personal, mi favorito es este de 4 elementos porque tenemos las percusiones, tenemos la línea de bajos, tenemos la armonía y aparte tenemos las vocales, lo cual hace que tengas un mayor control a la hora de utilizar Neural Mixer. Ahora, si tú decides utilizar, por ponerte un ejemplo, la configuración tradicional de 3 elementos, que sería batería, armonías o melodía, y las vocales o a capela, otra cosa que puedes hacer es personalizar estos 3 apartados. Vuelves a presionar donde dice Neural Mixer y aquí debajo es donde puedes personalizar qué apartados quieres que estén divididos entre estas 3 casillas, entre estos 3 controles. Puede ser drums, armonías y vocales, como está, o puede ser drums, bass y melodía. ¿Notas? Drums, bass, melodía o drums, armonías y vocales. Si entras en el apartado de solamente 2 elementos, también puedes hacer lo mismo. Instrumental y a capela o percusiones y tonalidades. Pero el tema con el Neural Mixer no solamente termina aquí. Como puedes darte cuenta, simplemente en este primer apartado hay un montón de opciones, hay un montón de funciones que puedes utilizar y personalizar para poder tener un control mejor sobre la aparición, desaparición y aislamiento de elementos de un track. Pero ahora, si nosotros nos dirigimos al apartado de ecualizador, nuestro apartado normal dentro de nuestra sección del mixer, aquí si presionamos en ecualizador vamos a desplegar estas 3 opciones: ecualizador, Neural Mixer y Neural Mixer Crossfader. En este caso, Neural Mixer ecualizador. ¿Qué pasa? Si nosotros entramos en este apartado, ahora vamos a poder encender y apagar, aumentar o disminuir las diferentes partes de un tema utilizando los knobs del ecualizador. Es decir, no vamos a jugar con las frecuencias, vamos a jugar directamente con los elementos. Aquí he colocado el ecualizador en su posición normal, en su función normal, y como puedes darte cuenta tengo low, mid y high. Pero si lo cambiamos a Neural Mixer, aquí vamos a tener drums, bass y melodía. Algo que debes de considerar muy importante para este punto es que la configuración o los elementos que decidas utilizar en este apartado son los elementos que vas a poder controlar dentro del mixer cuando utilices Neural Mixer dentro del mixer. Ejemplo, aquí tengo drums, harmonic y vocals, pero si bajo a drums, bass y melodía o melodic, también se va a cambiar la configuración que voy a tener aquí en los knobs del ecualizador a la hora de utilizar el Neural Mixer dentro del mixer. Así que ojito que eso es muy importante que lo tomes en cuenta también. Como puedes darte cuenta, son un montón de cosas que puedes utilizar, personalizar, encender y apagar para trabajar de una manera más cómoda, rápida y fácil con el Neural Mixer en esta aplicación. Así que toma eso en cuenta. Ahora vayamos a la tercera opción aquí dentro del ecualizador, que es Neural Mixer Crossfader. Aquí la cosa es muy interesante. Vamos a tener estos 3 crossfaders que vamos a poder utilizar para ir intercalando o ir saltando entre diferentes elementos de nuestros tracks de una manera muy fácil y rápida por medio de, ya lo dije, estos crossfaders. Para eso vamos a entrar en mezcla para que notes cómo es que esto lo puedes hacer. Primero quiero tener la vocal de este tema, quiero tener de inmediato, de lleno, la melodía de este track y quiero iniciar con las percusiones de este tema de acá. Estos elementos que vamos a poder manipular aquí también los podemos modificar o cambiar si dentro de este apartado seleccionamos otra diferente combinación. Aquí, como puedes darte cuenta, tengo drums, armonías y vocales, pero puedo cambiar por drums, bass y melodía. Y el crossfader en automático tomará esa configuración. Así que ahora los elementos, tanto como en este apartado, así como en el Neural Mixer Crossfader y también como en el Neural Mixer Ecualizador o EQ, ahora también se verán modificados. Ahora bien, ya te expliqué qué es Neural Mixer,
Ya te conté y te dije dónde están todos los apartados de esta función que puedes activar y desactivar para jugar con los elementos de tus tracks y poder crear cosas más creativas. Ya te enseñé todas las opciones que puedes poner en práctica para utilizar Neural Mixer. Ahora bien, te voy a poner un ejemplo, algo fácil, simple y sencillo. Supongamos que quiero utilizar Neural Mixer en el ecualizador, así que aquí voy a quitar los drums, las armonías, me voy a quedar solamente con las vocales de este tema. Aquí voy a quitar las vocales, solo me voy a quedar con las armonías y las baterías o las percusiones. Y ahora que he hecho esto, voy a hacer un mashup / remix, juntando esta canción de Ariana Grande que se llama Problem con un track de Electro House que se llama Back When I Feel Like, y este es el resultado. Y de aquí en más, todo lo que decidas hacer con la función Neural Mixer ya depende de ti y de tu creatividad, así como también de qué tan lejos quieras llegar a la hora de mezclar música. Espero que este video te sea de mucha ayuda y te sirva de guía. De momento y por mi parte ha sido todo. Yo fui Jedver, les mando un abrazazo y nos vemos en el siguiente video. Chao, chao.